Tebe to jak ide? No, vidíš, betaluj. Betaluj. Dobre, šlap. Musíš stále betalovať. Sofia, po schodoch nechoď. Cerka, voz sa hore dole sa voz. Trénuj si to. Tebe jak to ide? Stále, šlap. Sofia, kaďal chodíš? Jaj, ty si ma skoro zrazila. No, nebojte, postav sa. No. A pokračuj. Pedaluj zas. Sofia, po takých sa nechodí. Pozri, tam je sklo. Toto. To je sklo, nechoď tam na bicyklo, lebo už má defekt. Diera sa ti spraví do duša. No a táto sa rozbehne na kolobežke, sa rozbehni a šlap. No poď. Sofia, čo? Si dobicyklovala? Už si chodila po tých kopcoch? Sopel.